হ্যালো ছোট্ট সোনামণিরা, ওয়েলকাম টু আওয়ার চ্যানেল। আজকে আমরা শিখব নাম্বারস। গ্রিন কালার, রেড কালার, পিঙ্ক কালার, ব্রাউন কালার, ব্লু কালার, স্কাই ব্লু কালার, অরেঞ্জ কালার। নাম্বারস 25 to 50. Red color 25 25, 26 26, sky blue color 27 27, 28 28, blue color 29 29, 30 30, brown color 31 31, 32 32, pink color 33 33, 34 34, orange color 35 35, 36 36, green color 37 37, 38 38, blue color 39 39, 40 40, sky blue color 41 41, 42 42, red color 43 43, 44 44, orange color 45 45, 46 46, green color 47 47, 48 48. Number spelling 25 26 27 28, 29 30 30, 31 32, 33 34, 35 36, 37 38, 39 40, 41 42, 43 44, 45 46, 47 48. Like and subscribe for new videos.